Gua lagi ngapain? Emang gua lagi nanggok? Iya, saya tahu lagi belah apa. Nah, buat apa tahu aja, kalau Bang? itu. Ini buat obat, Bang, nih. Buat obat? Iya, ini. Obat apa aja nih? Obat kolesterol, jantung, asam urat, asma. Pak RW, saya juga sebenarnya kalau saya mau jujur, Pak RW nih, saya juga punya penyakit kolesterol, Pak RW, bagi saya. Kolesterol beda tingkatannya sama gua. Kolesterol pakai tingkatan. Iya, Jadi kagak bisa. Kagak bisa. Ya udah, kalau gitu buat asam urat saja dah, Pak RW ya. Apalagi asam urat. Asam urat lu beda tahun sama gua. Emang asam urat pakai tahun-tahunan? Lah iya. Kayak anak sekolahan. Ya emang. Kira-kira kalau saya pakai kelapa apa, Pak RW ya? Kalau lu kelapa parut, gua cariin. Ya, gua makan ampasnya tuh. Kelapa parut. Emang mau bikin getuk?